Kureeba aha mwika okabona kumanya ngu emere eteekire. Itwe bakwate oriya admin n'esente ze aze hariya. Itwe tugume tuteere akaruuru ku turaabuheze turabe aratukwakira sente zaitu tukugyenda. Okuteera akaruuru omu rurembo rwa Mbarara kwakyererwa kutandika ahabw'okugira ngu emwe aha minyeeto eyaaba eri ow'okuteera akaruuru yaakyererwa kwija aha ofiisi za NRM kandi n'obu baija babanza kwanga kuteera akaruuru ahabw'enshonga y'akasente kaabo. After the elections I have your facilitation. Esente zanyu ba delegates abari aha sente zanyu nziine. Nziine mwaheza kuteera akaruru kanyu nimwiza kwiza mbahereze sente zanyu ahabw'okuba niyo procedure. But as a facilitation twarwa tutatiire karuru isn't it? This is our final chance to vote isn't it? Your money is here but let's conduct the exercise and you receive your money. So kwahereza sente nimukaba nimwegugunga nimugyenda n'akaru katakoze ki? Katatwire. So we want to assure you, we want to assure you that your money is there. Na bwanyima aba baikiriza kuteera akaruuru kandi babanza akaruuru aka National Chairperson Youth League ahu Brenda Kiconco yaasinga Colin Zitanga n'oburuuru mwenda ahari buna. Asiimwe Steven owaaba najunaanizibwa okureebuuza akaruuru aka ahabw'ekyanga ekya Ankole yaaba yaashoboororeire oku NRM esindikire sente zoona z'okushashura abarikuza kuteera akaruuru. Ekibiina The National Resistance Movement Party under Yoweri Kaguta Museveni and the Secretary General of the National Resistance Movement has facilitated all delegates in Uganda, not only Western, all delegates in Uganda plus other people who are in charge of elections, for example an admin, for example the registrars. Omuri Isingiro nayo akaruru kakyererwa kutandika ekyareetwaho eminyeeto kuba abanza omu nkiiko n'okukyererwa kw'ebikoresa omu kuteera akaruuru nikwo kutandika shaaha mushanju n'ekicweka ez'eihangwe. Bamwe aha minyeeto n'abeebembezi ba NRM baatugambira oku akaruuru kaatambura. Naagira nindeebamu by'amaani munonga we need really ideology orientation. Ba youth abaingi sometimes tibakamanyire ekikukora munonga ahabw'okuba akaba kubakuteera obwire obwingi nibateera for excitements obumwe nibateera some other issues kwonka ninteekateeka that one is under, it is under process n'okugyenda nitwega nitushoma eky'amaani eki nandeebamu ekikuru munonga n'okureeba ngu NRM Isingiro district yateera akaruuru kaaba concluded katarimu ruvuyo katarimu rwari. Process eri nungi kandi nitusiima Ruhanga ahabwa tihabaho chaos yoona tihabaho kavuyo koona kwonka kureeba ngu eminyeeto eminyeeto ya showinga up yateera democratically twasharamu who to be omuntu orabakiikirira omu through flag omu party in parliament. Omuri Mbarara, ba delegates 18 nibo bonka abaareebwaho kuteera akaruuru na bwanyima okurangirira orasingye omuri obu oburuuru bwona nikwija kuba omuri Kampala aha kitebe kikuru ekya NRM. Gashakwa Adolf ayoreka na Ian Akankwasi.